Cóbiu mazé Mokbagi AA sáidor mazé hámala. Mokbagi AA Butidong mazé Rohingya fara ókkolor mazé rasta ókkol bondó gorí félaiye. Mokbagi AA Bangladecór lóire bondúttai baráibolla saár, ar dhákottún bicí zulúm gorér. Guzaijjé dé thaimor mazé Arkanor mazé 15wa bodda bodda háwai hámala. United Nation yáni UN e hoódde Rohingyare military jantaye ar Mokbagi AA duní torfóttun hámala gorér. Onoráre areggúa noiya hóboror mazé estebbal gorá zar Arkan News Agency ttú. Assalamu alaikum warahmatullah. Cóbiu cóoror mazé Mogi ziyán niki fara asé dé asé, yíanor mazé Mokbagi AA e malamal ókkol raikké dé ziyán niki storage ókkol asé dé asé, iínor sáidor mazé háwarottún hámala goijjé dé yían bácinda ókkolor hálotor zoriya zana giyé. Hámalar mazé hondilla hóti óiye ar keén keén óiye dé yían ehón foijjonto detailor sáte yáni murhaiyóre zana no za. Ar Myanmar militaryr torfóttun ar Mokbagir torfóttun hámala ibár babute officially yáni honó hotá hoiyé dé yían ehón foijjonto zana no za. Butidong cóoror mazé Rohingya fara ziín niki asé, iínor mazé Mokbagi AA zibá niki asé, itará manúic ókkolor up downor rasta ziín niki yáni connection route ókkol asé dé asé, iínore block gorí manúic ókkolor lorasorare Februaryr 23 tarikká bondó gorí diyé. E bondó gorá ibár zoriya manúic ókkolor lorasora ar bazarot za, yáni marketot za, fúañti fúañti uggúa manúic ocúk óiye dé óile íbaré loiyóre hácfatalot, yáni dhaktarhánar mazé za, endilla manúic ókkolottún fottí din lage dé jiníc ókkolor uore pabondi aigiyói dé yían dahá zar. Community member ókkole e mamala yíanor uore zahér goijjé dé e mutalek insáni mamala macarat ókkol, yáni humanitarian condition ziyánore hoó za, e jiníc iín din bodin bicí hóraf ói aiyér dé yían ítara zahér goijjé. Arkan Army Mokbagir chief zibá niki Tun Myat Naing asé, ibáye Bangladecór foreign ministerore ekkán message fathaiye, zeré niki ore Mokbagi AA loiyóre totaluk, yáni relationship ore ar bondúttaré baráibolla bóli. Kintu ar dhákottún insáni hók loiyóre ham goré dé endilla group ókkole awasore tulédde Mokbagi AA zibá niki asé, itará Rohingyare becá becí zulúm ottisar ókkol Mokbagi AA control goijjé dé ziín zaga ókkol asé, iínor mazé gorédde yían itará awasore tuillé. Aró diyan dóiya ókkol hoiyé dé mutalek totaluk yáni bálai hálot ókkol itarálla bóli aró tuli ana foredde, ziín niki am manúic ókkol, civilian ókkol asé dé asé, ítarar héfazoti torki gorónnan zoruri óiye bóli zanaiyé. Arkan State or mazé 2023 ottú óite cúru goríyore ebbe hom mazé 15 baror uore háwai hámala ókkol dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé óiye, zeçé niki ore 10 ottún aró becá becí manúic mara giyé dé yían report goijjé dé emodin hálot zana giyé. Zeçé niki ore am manúic ókkol táke dé endilla zaga ókkol, ar fara ókkol, iskul ókkol, hácfatal ókkol, fúañti fúañti manúic ókkolore bondi gorí raikké dé, ziín niki ore bondi hána ókkol asé dé endilla side ókkolor mazé yó bicí hótara gorí ore mamala solai zar dé yían dahá zar. Uggúa UN or Assistant Secretary General e Arkanor mazé basi asé dé ziín Rohingya bácinda ókkol asé dé asé, iínore Myanmar military jantar torfóttun ar Mokbagi AA torfóttun, duní torfóttun ek óiyore zulúmore gorér bóli awasore tuillé. Zeçé niki ore aró hoiyé dé, manúic ókkolore gereftar gorá, bola zuri átiyar dórar hamor mazé gola, ar insáni modot ókkol ziín niki ore asé dé asé solafira ókkol iínore bondó gorí féla. Fúañti fúañti United Nation yáni UN e aró duniyare aros goijjé dé, toratorittún toratori duniyar action ore loi baade am manúic ókkol ziín asé dé asé, itaráre héfazoti entezam gorá zouk bóli awasore tuillé. Aziyar hóbor óiye dé dur, onoráre Arkan News Agency ttú aró ek motto cúkuriya adai gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullah.